Meghalaya pen West Karbi Anglong alo election nang padulong ke give and take policy ka implement lo pusi abarim MEC rensing be phirangkya mailong ki pangda. Ingdeng Crazy Nili Presbyterian MP Borpung Mondoli along Mesen Pen Pachun. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen arju panitha. Kidamtang thang ni phain korai siarni West Karbi Anglong alo nang luchoksi Meghalaya state hin pen MDC election nang ke pache thang mate kilik a vote nang ke haya sai padoponlo. Bangso puthak kidamtang thang ni phain kora ki thomarni Kopili Mondal Congress Committee sa Hemalong abarim MEC rensing bia hin pen phirangkya mai padopong. Phirangkya mai long kaningji ponatengke give and take policy ka implement lake lapu amadle lapu deji lapu kali bangso ka implement ang thega bangke ke damtang thang ni phain korai siarni Meghalaya state along MDC kilik kipadwa hut West Karbi Anglong alo nang luchot si vote nang kere kasai kideng lake implement et lopusi rardum chini nang ji pusi phirangkya mai long pen MSC barim rensing be pen ningje po Assam Police tum election ke do khamkhe dunji kalisi Karbi Anglong arar tum pasiksak dun derna pusi Assam Police tum keton kelang asai ke claim pon puta thanpong non Karbi Anglong Thomas Council long inghoi phokep an ke baji apu thakta thongke brapi lapen thongke brapho anghoi anke reserve nangji pusi ke hangdam chot 6 schedule lo ki do anke angton anghoi ta laki tribal phansi reserve nang poputa thanpong Dilitum dak police deploy ni election padu nangme pusi protest tum dilitum tilo. Te bondhu epis tame laso aphian dan dilitum thailong bang mahelo police ka deploy bang ahok lo sta police to bang ke Meghalaya a district council tum dak election kapte dolong khamkhe dun bang odat nai pisumun bang odat nai pusi Meghalaya district council bang kera apansi police tum dak ke karja pasunsi dilitum thailong lasila dilitum proyek Lapen Karbi Anglong le Meghalaya pan PG pu BJP government nung kaboi Karbi Anglong asi yang tuliram Hanghai kaboi Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma kaboi la solam ni litum proyek lapen litum chetomde lapen Karbi Anglong along le theklorsi Karbi Anglong hawar theklorsi Meghalaya soraphan ladak district council election apa pedolong na pedolong alang tum kachirap dun long tel ke Karbi Anglong lapen Karbi Akai akutur usunitum obji lase jasemet ke dildum puja bangke Karbi Anglong Thomas Council CM tuliram longhang upiathisi Karbi Anglong longle Meghalaya sorpam kipi aniha la solam thea bang alang langkar chipi nai rada long langkar chipi nai ampen alang like la sol langkar chipi jekte pulutangte ba jatle langkar chipi noi la so akam ke dutang ko lopot la alang li bangke Karbi rat lapen Karbi Anglong ri akai aswa komiti keseng lagi sia drama ate nang langon BJP government tum once isia decision enlo epong lang tum decision enlo give and take lasi koda lasu Karbi Anglong arat tum la bang protest lo lasu ka protest pangka pangsamji pansi men pitur pakpe deje pansi isia drama cho lasi piu sajil ka pe kam da ke chairman manai rinater MP ko somno ke manai non lahaya pius sajurika lahaya rinater yang pika dulu itu cirum sinong ke polis ke to dinu mati Karbi Anglong long si Meghalaya district council atum dak election ke do sungdatna polis ke do Khironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Karbi Anglong Presbyterian Church sinorangtang presbytery ke do anang bongke nili presbytery ta elonglu Kidoan Presbyteria me piatum an sitame mithang Presbytery alo me pi kachipaman pona sonsi nili Presbytery ahin pen sitame kipa phihup borpung hawara long kedo borpung Presbyterian amondolia long si ingdeng Crazy Presbyteria me pi paman ponlo Kidamtang thang ni phain korai siar ni pen in kora ki thom ani an ni thom an ki paman pon bangso phong Crazy nili Presbyteria me pi ki paman pon hut Sarihajan Pastorate Silonijan Pastorate Koilamati Pastorate lapen Chokiola Pastorate kadukave Pastorate Priatum chetongdunsi paman ponno
Bangso may pialong nili Presbyterian Moderator Reverend Silal Buatsaya kichari ponamayalong ni thomang bong krungching sai pen sitame misen pensi pachun pondo. Pastor Klipen kadukawi mondoli phokebra pholapen bangpharo trogra phokeb adilige tum chitong dununti. Bangso may pialong KarbiAnglong Presbyterian Church Synod pen Moderator elect Anparta KarbiAnglong Mission Field Office pen Field Secretary Reverend Lalshapuya chitong dun. Bangso may piasek Chokihola Pastorate Choir, Koilamati Pastorate Choir, Stilnojan Pastorate Choir lapen Sarihajan Pastorate Choir tum ahin pen arnam kirwalun jumisen pen parjuponenti. Lapuan ke paphihu borpung hawalalong sitame ingdeng crazy nili Presbyterian me pi ke ongdung arachitu dunsi me pi mesen pen pachunponlo. Lapen bangso me piahut mondoli kelana ka ora jephan bang pli mondoli asar kimi mondoli asar mohon tiso mondoli asar anondo tiso mondoli asar khorsing terang mondoli asar sarthi tiso tumaphan moderator pen ajok pathirpon. Chokihola pen Sonjit Kro KarbiAnglongLIVE. Lakhain korapho nilip constituency ki parlo Borlangso Baptist Church along Trokebra Serkep Aphong NLBK ningkan segamai pi thang ni phain koi pen inkora ki thom an ni thoma pharman me mesen pen kichun pon Labangso me sek athipi ke enpon mondoli kachipa mipu enpon si NKBA abarim chunbang Reverend Benting Professor Megi Kathar Piatum ahin pensi me sek arnamalam jumisen pen than pono Jamega tengpen analo porphai si pen ki pangcheng pon bangso me long mepu monsing be pen si kichari pon mailong KarbiAnglong Autonomous Council Minority Board Chairman Prakash Sangma Nilip Lems chunbang Rilip Sonteron Nilip BJP Mondal chunbang Jonathan Teron tum aluhiaman pen chetong dununti NLBK along rialong
Munduli na pen fellowship kadukave thongkebre siang bong pen Munduli ingora trok an chitong dunsi me RD pidunlo. Bangso me PSEC Arnam Kiro Karcho Phan El Shaddai Worship Team na pen NLBRO KA Yudatum Pensi Jumisen pen me sek lun parjupon. Labang somi along ason khila la pen kachipati ason volleyball ke bathu la pen ridnon jingdi ke kan la pen lun ke kan hai ason kachipati ta padupon lo la pen amonduli tin pen ke wang mate kachitong aphai lapuan inglong alok kang samang bong setami bang pharu ke thom so siarat chetong dun pusi pachini ponlo Lasi ke wang ji surihini rain kora phola pen surihini rain kora trokaning kanahut NLBK ke ja ponjia phana ke monsing be Horaningti Chotroteron Bhupenteron Pendanglok Kyong Dungutumaphan Ingvai Ponsi Evangelist Edson Taro Hinpen Arnam Ahirjume Hang PC Ar Pupek Pondo group lapen hemrit lapen kijun dim antame Clar bong ke thek long pen aposi ni liala tumana kiru pi parpik lo ala tum kachi pi duk long ke arna mala tumana hirjume pi vegi pusi ni troy lo dak bang ke kaprek atum tami kachira puchito bang penang ang kathek long do lapen aposi dak campus long gitu almate lamang so mai long bang rapet teman tami la poson aning si parong ponsi mai stek ta gitu la poson si long la pen Chokiola Pensonjit Crow KarbiAnglongLIVE Pinia daba birta ke laponsi kang ton poniglo kardong